Кыдзи пыр тайӧ кадӧ, ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Юксям кужӧмлунъясӧн. Потому что лечат все кишечно-желудочные заболевания. Кыдзи суйӧрсайса врачьясӧс велӧдісны бурдӧдны коми вӧлӧгаӧн. Колӧ уджавны юрӧн, а оз киӧн. Дети, которые у меня были в том году, они очень сильно выросли в плане работы. Сыктывдін районын чукӧртчисны гожся уджалан лагерьясын водзмӧстчысьяс. Лямпа вылын сдайтны ГТО. Ӧтик дзоляник запятаясянь мукӧддырйиыс зэв уна тор зависит. Сыктывкарын сёрнитісны, кыдзи сӧвмӧдны национальнӧй спорт сикасъяс. Комиын олысьяс вермасны пыртны ассьыныс вӧзйӧмъяссӧ Воркута да Инта сӧвмӧдан планӧ. Республикаса юралысь Сергей Гапликовлӧн индӧд серти «Активный регион» порталын лӧсьӧдісны онлайн-приёмнӧй, кӧні быдӧн вермас юксьыны аслас видзӧдласӧн. Найӧс позьӧ ыстыны октябрь 15-ӧд лунӧдз проектнӧй офисӧ, мыйӧн веськӧдлӧ республикаса инвестицияяс, промышленносьт да транспорт кузя министр Александр Ремига. Казьтыштам, мый тавося августын Сергей Гапликов пырӧдчыліс Владимир Путинлӧн да изшом перйысьяслӧн регионъяскӧд аддзысьлӧмӧ. Республикаса юралысь висьталіс президентлы Воркута да Инта йылысь да корис содтӧд отсӧг. Владимир Путин та серти кырымаліс некымын индӧд. Кабала серти, Воркута да Инта сӧвмӧдан планын колӧ торйӧн пасйыны, кыдзи сэтчӧс олысьясӧс кутасны могмӧдны уджӧн да вӧчны ставсӧ, медым сӧвмӧдны регионын изшом перйӧмсӧ. Ӧні план дасьтӧмӧ босьтчисны профильнӧй министерствояс, Воркутаса да Интаса администрацияяс, Коми наука шӧринын зільысьяс да асшӧр уджалысьяс. Колӧ пасйыны, мый тайӧ войвыв каръяссӧ сӧвмӧдӧм кузя уджтассӧ колӧ дасьтыны во помӧдз. Пасъям, мый войвыв сӧвмӧдӧм йылысь ӧні ёна сёрнитӧны став тшупӧдын. Россиялысь Арктика 35-ӧд воӧдз паськӧдӧм да лӧсьӧдӧм неважӧн видлалісны Санкт-Петербургын. Аддзысьлӧмсӧ нуӧдіс Ылі Асыввыв да Арктика сӧвмӧдан министрӧс вежысь Александр Крутиков. Медтӧдчана тор йылысь, мый юргис паныдасьлӧм вылын, висьталас Анастасия Михайлова. Вермас-ӧ Арктика лоны нималанаяс лыдын? Та йылысь сёрнитісны Арктика сӧвмӧдан офислӧн аддзысьлӧм вылын. Видзӧдласъяс торъялісны. ИТАР-ТАСС-лӧн веськӧдлысь Александр Потехин лыддьӧ, мый сӧмын тадзи позяс кыскыны таланта да повтӧм войтырӧс тайӧ мутасъяс вылӧ. Эм и мӧд видзӧдлас: Арктика — тайӧ и эм олӧм аслыспӧлӧс руа да мытшӧдъяса. На сегодняшний день у нас нет комплексной программы научных исследований Арктики. Талунъя лун кежлӧ миян абу Арктика туялан ӧтувъя программа. Уджсӧ нуӧдӧны торъя организацияяс, кодъяскӧ бура, кодлӧнкӧ оз артмы. Вӧчны Россия Полярнӧй шӧринӧн, кыдзи тайӧ вӧвлі водзын, позьӧ сӧмын сэк, мыйкӧ асьным быдтам войтырӧс, кодъяс кутасны ёна радейтны войвыв. Тадзи лыддьӧ Арктика да Антарктика музейлӧн веськӧдлысь Мария Дукальская. Вонас музейӧ тематическӧй выставкаяс вылӧ воӧ 50 сюрс велӧдчысь. Мы ничего не можем показать. Экспедицияяс, кодъяс уджалӧны, мӧвпалӧны сӧмын ас йывсьыныс. Некодлы оз во юрас, мый колӧ кольны тайӧ фотояссӧ, кӧлуйсӧ, медым та вылӧ видзӧдӧмӧн велӧдны быдтыны войтырӧс. Арктика мутас — тайӧ экосистема, кӧні татчӧс войтыр меддона тор. Тайӧ му вылас колӧ локны бур могъясӧн, медым олӧм, культура да ӧбичайыс эз торксьыны. Тайӧ могыс ёна майшӧдлӧ войвыв вужвойтыр петкӧдлысьясӧс. Аддзысьлӧм вылын власьт, общественность да наука юкӧнын зільысьяс пыртісны уна вӧзйӧм стратегияӧ, кодъяс йитчӧмаӧсь экология, велӧдчӧм, кадръяс дасьтӧм да выль технологияяскӧд. Видлалісны и войтыръяс костса мытшӧдъяс. У нас не решены международные проблемы. Миян эм войтыръяс костса мытшӧдъяс, кодъяс йитчӧма Баренц да Беринг регионъяскӧд. Найӧс, дерт, колӧ разьны зільджыка. Талун Арктика позьӧ ӧткодявны колян нэмся 60-ӧд воясӧ космос туялӧмкӧд. Сэтшӧм жӧ колана да чуймӧдана. Арктика сӧвмӧдан нырвизьӧ колӧ кутчысьны став страналы. Министрӧс вежысь Александр Крутиков заседание помын пасйис, мый тайӧ уджсӧ кутасны сӧвмыны быд боксянь. Анастасия Михайлова, Наталья Дмитриева, Владимир Рыбаков, Остап Бабенко, «Юрган» телеканал, Ямал регион телеканал отсӧгӧн, Санкт-Петербург. Талун Госсоветлӧн президиум вылын кыпӧдлісны сёрни чукӧрмӧм лӧп йылысь. Вӧр-ва видзан министерстволӧн юӧр серти, талун кежлӧ республикаса пармаын оланпас торкалӧмӧн чукӧрмӧма зэв уна ёг шыблаланін. Уна мытшӧд вайӧны и тупкӧм мусир перъян скважинаяс да изшом чукӧръяс, кодъяс кадысь кадӧ сотчӧны да пагӧдӧны вӧр-ва да йӧзлысь дзоньвидзалунсӧ. Такая проблема есть не только в Воркуте, но и в Инте. Татшӧм мытшӧдыс абу сӧмын Воркутаын, но и Интаын. Шахтаяслӧн удж бӧрын колис 12 миллион тонна изшом торпырик да 4 миллион тонна шлам. Колӧ бырӧдны и важся углеводороднӧй скважинаяс. Матӧ 2000 на пиысь вермасны вӧйны уна мытшӧд. Та дырйи сӧмын ӧти скважина бырӧдӧм вылӧ колӧ видзны миллион да джын шайт. Объекты, в первую очередь, накопленного вреда, которые есть на территории республики. Вӧр-ва пагадан инъяс кызвынас меститчӧны пармаын. И тайӧ мытшӧдсӧ венӧм вылас нацпроект серти сьӧмсӧ оз артмы судзӧдны. Та вӧсна ми корам, медым тайӧ лӧп-ёг шыблаланінъяссӧ бырӧдісны федеральнӧй шӧринлӧн тшӧт весьтӧ. Вӧр-ва няйтӧсьтан инъяс йылысь став кабаласӧ ыстасны Россияса профильнӧй министерствоӧ, медым пыртны торъя реестрӧ. Таысь ӧтдор кутасны корны федеральнӧй субсидия, медым видлыны бырӧдны найӧс. Сыктывкар водзӧ лӧсьӧдӧны карса шӧр уличаяс. Регыд ми огӧ тӧдмалӧ юркарнымӧс. Уджас пырӧдчисны республикаса медбур архитекторъяс да бригадаяс. Медся тӧдчанаыс та дырйи — ӧтувтны мичсӧ да архитектуралысь кильсӧ. Регыд эштӧдасны Киров нима парк дорӧ лэччанінсӧ, а сэк жӧ уджъяс тыр ӧдӧн мунӧны и мукӧд уличаяс вылын. Сыктывкар шӧр регыд вежсяс дзикӧдз. Медваж уличаяс, Коммунистическӧй, Ленин да Советскӧй, ёна нин мичмисны. Сувтӧдалӧны бӧръя пӧнаръяс, пуклӧсъяс да велопарковкаяс. Пода ветлысьяслы торйӧн нимкодь тротуаръяс ёна паськалісны. Проблемы возникли с сетями. Мытшӧдъяс артмылісны сетьяскӧд. Кор мусӧ кодъян, петӧны став коммуникацияяс. Но ставыс артмис, ставсӧ вермим лӧсьӧдны, артмис бура. Дзоньтасьӧм улӧ материалъяс ковмис корсьны мукӧд регионъясысь. Шуам, ӧткымын Москва вылӧ гранитсӧ вайисны Карелияысь, а пӧнаръяс мавтісны Италияса краскаӧн. Коммунистическӧй улич вольсалісны выль асфальтӧн, садитісны пуяс да лӧсьӧдісны яръюгыд пешеходнӧй дорожкаяс, медым омӧля аддзысьяслы кокньыджык вӧлі ветлыны на кузя. Уналаын на тыдалӧны уджалан техникалӧн мыгӧръяс. Ӧткымынлаын туйяс тупкӧмаӧсь на, но олысьяс та вылӧ оз дӧзмыны, а радпырысь донъялӧны вежсьӧмъяс. Ну, очень нравится. Тем более, что я живу в этом районе близко. Чудесно. Ну, я очень этому рада, что мы скоро же будем справлять 100 лет республики. Это очень даже сейчас своевременно, актуально. А я здесь жила всю жизнь на Советской, 27, поэтому мне, тем более, как такому мастодонту города Сыктывкар, это очень приятно. Ну, красиво будет, если всё приживётся, то будет замечательно. Став дзоньталан участокын садитӧны выль пуяс, важъяссӧ кералісны. Ӧткымын олысь та серти шемӧсмылісны. Важъяссӧ пӧ бырӧдісны, а выльясыс на пыдди вермасны не вужъясьны, карыс пӧ коляс быдтасъястӧг. Будут посажены крупноствольные деревья, то есть поэтому опасаться не стоит. Майшасьны олысьяслы дзик нинӧмысь. Садитам гырысь пуяс, быдмасны бура, вужъясясны. Важ оржӧ пуясыс вӧлі мешайтчӧны машинаяслы, пыр усялӧны вӧлі важмӧм коръясыс, вожъясыс, колӧ вӧлі тшӧкыда вундавны. Кор став дзоньтасян уджыс эштас, стрӧитчысьяс сувтӧдасны быдлаын выль пуклӧсъяс, медым кар кузя ветлысьяслы вӧлі нимкодь сувтлыны, шойччыштны, лолыштны сӧстӧм сынӧдын. Татьяна Супряткина, Евгения Кладкевич, Павел Люлянмин, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Республикаса муниципалитетъяслӧн сӧветӧн веськӧдлысь юксис детсадйын выль ӧшиньяс кыпыда восьтӧм вылӧ аслас видзӧдласӧн. Казьтыштам, неважӧн Айкатыласа администрация ленточкаяс вундалӧмӧн петкӧдліс йӧзлы сувтӧдӧм пластикысь ӧшиньяс. Та вылын серам кыпӧдісны журналистъяс, и Юрий Балабановлӧн кывъяс серти, нинӧм тані шмонитанаыс абу. Ичӧтик сиктъясын зэв тӧдчана збыльмӧдны неыджыд проектъяс да йӧзкостса бюджет уджтас, кодъяс вежӧны сиктса войтырлысь олӧмсӧ бурлань. Этот небольшой проект, поставили окна пластиковые, и люди... Сувтӧдісны пластикысь ӧшиньяс, и, дерт, йӧзыслы таысь нимкодь. А ставныс кешитчӧны сы вылын, мый та дырйи вундалісны ленточкаяс. Найӧ оз гӧгӧрвоны, мый миян ичӧтик войвыв сиктъясын тайӧ збыльысь праздник кодь. Дерт, тайӧ абу сэтшӧм жӧ ыджыд проектъяс, кодъяс збыльмӧдӧны Москваын, Санкт-Петербургын либӧ Сыктывкарын. Но тайӧ неыджыд проектъясыс йӧзыслы зэв тӧдчанаӧсь. Кыдзи тыдовтчис, йӧзкостса бюджет подулын проектъяс республикаса олысьяслы зэв коланаӧсь. Сиктса войтыр кужӧны радлыны ичӧтикторлы, а та бӧрын тшӧкыда збыльмӧдӧны гырысь проектъяс. Республикаса юралысьлӧн индӧд серти йӧзкостса бюджет вылӧ сьӧмсӧ содтасны 40 миллионсянь 300-ӧдз. Мы должны уважать. Миянлы колӧ пыдди пуктыны йӧзӧс, кодъяс збыльысь талы радлісны. Ичӧтик юкмӧс, 100 метра выль туй, посёлок-грездъяс югзьӧдӧм. Тайӧ ставыс зэв колана. Ме кӧсъя петкӧдлыны ленточка. Ме вӧлі Спас порубын, восьтім кык объект. И мед лоӧны ленточкаяс, мед йӧзыслӧн лоӧ праздник. Ме думысь, век колӧ мыйсянькӧ заводитны. Комиын вӧчисны кывкӧртӧд гожся уджлы. Республикаса медбур гожся уджалан лагерьясысь 130 петкӧдлысь чукӧртчисны Гренадаын. Вежон чӧж накӧд опытӧн юксисны Россияса студентъяслӧн отрядъясын зільысьяс да волонтёръяс. Алёна Терентьева висьталас, кыдзи томуловӧс велӧдӧны уджавны оз сӧмын кинас, но и юрнас. Видзӧдлыны кӧ боксянь, позьӧ думыштны, мый тайӧ гожся смена вылӧ чукӧртчисны челядь. А збыль вылас воисны верстьӧ ёртъяскӧд сёрнитыштны, велӧдчыны налысь мыйкӧ выльторйӧ. У ребят была образовательная программа, то есть приезжали разные эксперты. Тайӧ челядьлӧн вӧліс велӧдан программа. Волісны уна туйвизь серти специалистъяс. Ас веськӧдлӧм, военнӧй подготовка. Воліс на дорӧ и Айму вӧсна Ыджыд тышса ветеран. Сёрнитіс челядькӧд, тшӧтшъяскӧд моз. Нуӧдім нӧшта квестъяс. Таво медводдзаысь котыртлісны трудотрядлӧн командиръяслысь конкурс. Владислав Семко гожӧмын воис уджалыштны, сьӧм нажӧвитны. А шуӧ, босьті пӧ тайӧ сменаысь нӧшта унджык выль тӧдӧмлунъяс да аддзи ёртъясӧс. Проект заключается в том, что все школы Луздор районын котыртлам военно-патриотическӧй ворсӧмъяс. Став школаяс чукӧртчасны. Медшӧрыс, медым петкӧдлыны том йӧзлы чужан му дорӧ муслун. Дворник, вожатӧйлӧн помощник, вузасьысь. Челядь видлісны асьнысӧ верстьӧ уджын. А мыйӧн нӧшта позяс кутчысьлыны локтан гожӧмын, та йылысь найӧ тӧдмалісны нин студотрядъясӧ пырысьяслысь. Если смотреть 18-й и 19-й, то вот эти вот дети, которые у меня были в том году, они очень сильно выросли. Бергӧдчыны кӧ во кык вылӧ, тайӧ челядьыс сэксянь ёна быдмисны, верстямисны. Лоисны асшӧрджыкӧн, мӧвпалӧны мӧдджыка, верстьӧяс моз. Уджалан гожӧм лои кывкӧрталӧма. Медбура том йӧзлысь кад коллялӧм котыртлӧмаӧсь Луздор районын. Сійӧ и вермис сиктса номинацияын. А каръяс пӧвстын медбура уджӧдӧмаӧсь челядьӧс Сыктывкарын. Алёна Терентьева, Иван Дмитриенко, Вячеслав Беспалов, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Республикаса мездысьяслӧн лыдыс тӧдчымӧн содіс. Биысь видзчысян службалӧн шӧринын билы паныд водзсасьысьяс примитісны присяга. Колӧ пасйыны, велӧдчӧмыс муніс куим тӧлысь чӧж, а присягалысь кывъяс лыддис 19 морт. Я, Панюков Геннадий Валерьянович, поступив на работу в противопожарную службу Республики Коми, присягаю на верность Отечеству и Республике Коми и торжественно клянусь. Присягасӧ примитны лэдзисны кусӧдчысьясӧс, кодъяс бура сдайтісны экзаменсӧ. Регыд найӧ бӧр локтасны асланыс кар-районъясӧ да кутасны асьныс нин дежуритны караулын. Кыдзи кужӧмӧн вӧдитчыны медицина оборудованиеӧн да сетны колана отсӧг ылысиг грездъясын олысьяслы. Норвегия, Финляндия, Швеция, Карелия, Архангельск да Мурманск обласьтъясысь специалистъяс донъялісны, кыдзи Комиын сӧвмӧдӧны дзоньвидзалун видзан уджтасъяс. Медъёна гӧсьтъясӧс чуймӧдіс вӧр-ва озырлунӧн вӧдитчӧм. Кор висьӧм бырӧдӧм могысь йӧз тшӧкыдджыка бергӧдчӧны пӧль-пӧчьяслӧн рецептъяс дорӧ. Мый шензьӧдіс суйӧрсайса медикъясӧс, та йылысь висьталас Наталья Муравьёва. Норвегия, Финляндия, Швецияысь гӧсьтъяс зэв азыма тӧдмасьӧны сиктса олӧмкӧд. Окотапырысь кежавлісны фельдшерско-акушерскӧй пунктӧ. Донъялісны татчӧс медикъяслысь удж. Чуймӧм пырысь тӧдмалісны, мый комияс ёна вӧдитчӧны йӧзкостса медицинаын. Печораса чериӧн бурдӧдчӧны, йӧра йӧлӧн юктӧдӧны. Потому что лечат все кишечно-желудочные заболевания. Бурдӧдӧ став кишечно-желудочнӧй висьӧмсӧ, петкӧдӧ став радионуклидъяс. Мӧс йӧвлӧн жырыс 3–4 процент, а йӧраяслӧн йӧлыс 13 процента. Пӧль-пӧчьяслысь бурдӧдчан ног пыр тшӧкыдджыка кутісны пыртны ас олӧмӧ. Унаӧн бергӧдчисны важся рецептъяс дорӧ. Турунъясӧн вӧдитчӧны висьӧмъяскӧд тышын. Ёна нималӧ бобӧ-нянь, быдӧн видліс сійӧс ичӧт дырйиыс. А ӧд тайӧ туруныс медбур лекарство давление да атеросклерозкӧд тышын. Ёна ошкӧны и вой турун. Он прекрасное растение. Я вот... Тайӧ сэтшӧм бур турун, мича, а бурторйыс сы мында сы пытшкын. Дзоридзыс ӧдйӧ киссьӧ, позьӧ сэсся коръяссӧ чукӧртны. Иван-чай шуӧны бур бурдӧдысьӧн жӧ. Сійӧс сорлалӧны мукӧд турунъяскӧд, чай пуӧдӧны. Содтӧны ма пытшкӧ, ӧти кывйӧн, миян озырлун. И цены уже такие. Я в Москве был 2 года назад, там фирма одна продавала несколько листочков, 30 граммов. 300 рублей. Значит, вы представляете, какие бешеные деньги. Подорожник вӧзйӧны доймалӧмъяс дырйи ляскыны кучик вылӧ. Одуванчикӧн бырӧдӧны бородавкаяс. Туруныс лудъяс вылын тырмымӧн. О, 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 таволга есть. Она отцвела. Вот. Вот видите, она такими белыми, кремоватыми цветами. Здесь раньше всё было белое. Вот выйдешь, и вот эти, ну, до самой реки всё были заросли таволги. А сейчас, видите, зараза какая вытеснила всё. Таволгаысь чайсӧ фитотерапевт вӧзйӧ юны ставныслы, кодлы тырис нин 40 арӧс. Бура пӧ котрӧдлӧ вир, оз сет чукӧртчыны тромбъяслы. Интерес возрос с появлением детей. Кор челядь чужӧны, быдсикас лекарство педиатр выпишитӧ. А тэ гӧгӧрвоан, мый та мындаыс вермас омӧля мӧрччыны дзоньвидзалун вылӧ. Сы мында химияыд наын. Со и мӧвпыштан, мый колӧ пӧль-пӧчьяслысь бурдӧдчан ног босьтны тӧд вылӧ. Пӧль-пӧчьяслысь кужӧмлун босьтіс ас тӧд вылӧ и Кулӧмдінын чужлӧм ань. Ӧні олӧ Финляндияын. Юлия Кокко шуӧ, быд гожӧм пӧ ветлім лудъяс вылӧ, чукӧртлім турунъяс, юлім быдсикас чай. Сэки тайӧ вӧлі сиктса традиция. А ӧні турунъясӧн вӧдитчӧмыс вермас сьӧм вайны. Я надеюсь, вот та работа, которая у меня будет проделана. Ме кӧсъя бизнес восьтыны, медым быдӧн вермис велӧдчыны да юксьыны тӧдӧмлунъясӧн мукӧдкӧд, бурдӧдны йӧзӧс турун отсӧгӧн. Водзын турунъяссӧ чукӧртліс сӧмын аслыс да рӧдвужлы, а ӧні Юля мӧвпалӧ ёна паськӧдчыны. Каждый день. Кор вӧліс поводдя, быд лун ветлі вӧрӧ, чукӧрті быдмӧгъяс. Финляндияын позьӧ чукӧртны тшак вотӧс, быдмӧгъяс, но ставнас, а оз юкӧнъясын чегъявны. Ассьыс экобизнес ань нимӧдӧ интернет пыр, а регыд петкӧдчас ыджыд мирса выставкаын, кӧні тӧдмӧдас волысьясӧс выльсикаса чайӧн аньяслы, мужичӧйяслы да прӧста ловру кыпӧдӧм могысь юантор. Сыктывкарса следственнӧй изоляторын пукалысьяслы сьыліс Альфия Каратаева. Опера да балет театрлӧн залысь ёна ичӧт жырйын Россияса заслуженнӧй да Комилӧн народнӧй артистка ивкӧдіс мича опернӧй платтьӧын. Сійӧ сьыліс Алябьевлысь «Соловей», Каччинилысь «Аве Мария», Веласкеслысь «Бесса мучо» да «Моя прекрасная леди» мюзиклысь ария. Кыдзи тыдовтчӧ, сійӧ тшӧкыда петкӧдчӧ благотворительнӧй концертъяс вылын. Альфия Каратаева окотапырысь сьылӧ вермытӧм йӧзлы да бать-мамтӧм кольӧм челядьлы. У меня программа обширная, и, может быть, в следующий раз я приеду, там шансон у меня будет. Менам зэв озыр программа, мӧдысь, гашкӧ, вола шансонӧн. Кор менсьым юасьӧны, мыйджык ті сьыланныд, ме век вочавидза, а мый ті кӧсъянныд кывзыны. Быд лун спектакльяс оз мунны, а сьывнытӧ пыр окота. Та вӧсна корӧй на, окотапырысь вола. Артисткалӧн петкӧдчӧмъяс костын сылӧн уджъёртыс Антонина Белоброва лыддис Каратаевлӧн верӧс Алексей Иевлевлысь кывбуръяссӧ. Сійӧ кувсис вит во сайын. Кызвын строкаыс сиӧмаӧсь радейтана гӧтырыслы. И тайӧ зэв тӧдчана, ӧд концертыс муніс восьса ӧдзӧсъяслӧн лунӧ, кор мыждӧмаяс дорӧ волісны рӧдвужыс. Велӧдчан программа да ГТО лямпаяс вылын котралӧм, пыртӧм да тренеръясӧс дасьтӧм. Тайӧ да уна мукӧдтор йылысь сёрнитісны республикаса национальнӧй спорт сикасъяслӧн федерациялӧн чукӧртчылӧм дырйи. Тайӧ общественнӧй котырсӧ лӧсьӧдлісны кольӧм во, и эскыны кӧ сылӧн президентлӧн кывъяслы, тайӧ кадӧн унатор вӧчӧма. Таво котыртлісны Удора районын республикаса кубок, регионса олимпиада, фестиваль, медся ичӧт спортсменъяс костын ордйысьӧм да уна мукӧдтор. Но та вылӧ видзӧдтӧг мытшӧдыс тырмымӧн. Кыв сета Елена Кононовалы. Тайӧ медся верстьӧ лямпиӧдз. Сыктывкарысь Сергей Шарапов республикаса лыжнӧй фестиваль вылын уна во нин петкӧдчӧ да босьтӧ приза местаяс. Тайӧ паныдасьӧм вылас вӧралысь локтіс эз ошйысьны аслас мича паськӧмӧн, а петкӧдлыны, кутшӧмӧн вермас лоны лямпиада вылын котралысь. Паськыд лызь, медым эз вӧйлась лымпиӧ, киас абу бедь, кыдзи тшӧкыда овлӧ уна спортсменлӧн, а збыльвывса койбедь, ӧти помас зыр, мӧдас кӧрт ёсьтор. И медшӧрыс — кок вылас гын сапӧг. Но тшӧкыда котралысьяс трасса вылӧ петӧны ботинкиӧн, сійӧн ӧд котравнытӧ кокньыдджык. Как вот спортсменка. Кыдзи со спортсменка ботинкиӧн котӧртӧ, киас бедьтор, и сійӧ приз таысь босьтӧ, забеднӧ, нӧшта на спорта мастерлысь ним босьтӧ. Тайӧ торкалӧмыд, ӧд колӧ гын сапӧгасьны. Но собрание вылын оз став чукӧртчысь лыддьы, мый ордйысьӧмлысь корӧмъяс колӧ чорзьӧдны. Ӧд абу ставныслӧн эм позянлун ньӧбны колана экипировка да лызь. Топӧдны кӧ найӧс, тадзи лямпиӧдчысьяслӧн лыдыс чинас. А колӧ шуны, мый бӧръя фестивальын котыртісны некымын сё морт нин. И век жӧ кодъяс кутасны вермасьны разряд либӧ звание босьтӧм вӧсна, налы ковмас лӧсявны ӧтувъя корӧмлы, воисны ӧти кывйӧ чукӧртчысьяс. А сёрнитны кӧ спортса мастер ним йылысь, тані колӧ ӧткодявны республикаса статуссӧ Россиясакӧд. Медым миян спортсменъяслӧн вӧлісны сэтшӧм жӧ личӧдъяс, кутшӧмӧн вӧдитчӧны Россияса спорт мастеръяс. Тайӧ вӧзйӧмсӧ водзмӧстчысьяс сетісны нин Канму сӧветса депутатъяслы. Медым сійӧ статуссӧ, звание мастера спорта Республики Коми миян территория вылын вӧлі сэтшӧм жӧ статуса, кыдзи мастер спорта России. Вот. А мый сійӧ сетас? А сійӧ унатор в дальнейшем вермас сетны. Сійӧ, кутасны, унатор вермас сетны. И если кутас сэтшӧм статусыс лоӧ, в дальнейшем миян сиктъясын, кодъяс выполняйтӧны мастер спорта, найӧ вермасны уджавны и сӧвмӧдны тайӧ вид спортсӧ. Да, вот. Ӧтик дзоляник запятаясянь мукӧддырйиыс зэв унатор зависитӧ. Нӧшта лямпа вылын котралӧм колӧ сӧвмӧдны и школаясын, лыддьӧны чукӧртчысьяс. Татшӧм позянлуныс эм, шуӧ велӧдӧмлӧн министрӧс вежысь. Кыдзи тыдовтчис, Максим Ганов колян во-лямпиада вылын босьтӧма разряд. Сылӧн кывъяс серти, позьӧ школаса программаӧ пӧртны спортлӧн национальнӧй сикас тема. Колӧ сӧмын дасьтыны велӧдан методичка. Тайӧ уджсӧ кӧсйысис босьтны СГУ. Та кындзи студентъяс матысса кадӧ нин кутасны велӧдны национальнӧй спорт сикас дисциплина. Коли сӧмын ньӧбны лызьяс, а тайӧ зэв дона тор. Физическая культура самая дорогая. Физкультура медся дона. Быд студент вылӧ сетӧны 500 шайтан. Лыжиӧн котралӧм вылӧ кабалаяс кырымалӧм серти ньӧбасны 50 гоз. Тайӧ миллион джын шайт. Чайта, водзӧ ньӧбасны вӧралысьлысь лызьяс. Том йӧз тшӧтш дасьӧсь сӧвмӧдны пӧльяслысь традицияс. Ыджыдвидзысь Диана Игушева лямпиадаын котраліс ичӧтсяньыс. Медводз лыжиӧн, сэсся лямпа вылын. Талун сійӧ велӧдчӧ лыжиӧн котралӧм кузя тренер вылӧ Казаньын. Велӧдчӧмсӧ помалӧм бӧрын кӧсйӧ бергӧдчыны чужан муас. Планыс эськӧ, конечно, грандиознӧйӧсь, велӧдчыны, сэсся локны бӧр Республика Коми да, может, пока велӧдча и лоӧ лямпаясыс школьнӧй программаын. И, может быть, и кута велӧдны челядьӧс лямпаясын сулавны, кута висьтавны, кыдзи ме сувтлі первойсӧ лямпа вылас, и водзӧ продвигайтны тайӧ спортсӧ. Чукӧртчысьяс нӧшта вӧзйӧны пӧртны лямпа вылын котралӧм ГТО системаӧ. Спорт министерствоын шуӧны, позьӧ пӧ тайӧс вӧчны кыдзи регионса компонент. Став тайӧ могсӧ урчитӧма мӧд вося планын. Елена Кононова, Павел Фетисов, «Юрган» телеканал. И талун менам ставыс. Бура коллялӧй шойччан лунъяс. Став бурсӧ.